Ministru Komérsiu no Indústria rekoñese la iha koordenasaun ba rekrutamentu funsionáriu kazuál, nune'e fó efeitu ba saláriu negativu. Iha fulan ikus tinan 2025 ne'e, funsionáriu no ajente sira iha Ministériu Komérsiu no Indústria preokupa ba saláriu mensál no saláriu désimu terseiru ne'ebé to'o agora seidauk hetan. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira rekoñese problema ne'e mosu tanba la iha koordenasaun ba rekrutamentu funsionáriu kazuál, nune'e fó efeitu ba saláriu negativu. Ho nune'e ministériu sei halo pagamentu fazadamente ba funsionáriu sira ne'ebé seidauk hetan sira-nia direitu iha fulan Janeiru nia laran. Dala ruma ita fó kontratu sein iha kabimentu orsamentu, iha dalan klaran, dala ruma Diresaun Rekursus Umanus ladún iha koordenasaun ne'ebé maka di'ak ho Diresaun Finansas, fó kontratu foun ba fali iha funsionáriu kazuais sira, ne'ebé ida-ne'e mós fó efeitu ba iha ita-nia saláriu negativu ne'e. I nune'e mós balun sira hasai saláriu, ne'ebé ida-ne'e maka ami tenke rekoñese, ne'e ita sei halo kontrolu ne'ebé maka di'ak, halo jestaun kontrolu ne'ebé maka di'ak, inklui mós halo korrije ba fallansu tékniku balun, tenke iha duni koordenasaun entre Diresaun Rekursus Umanus ou Diresaun Finansas para fó kontratu karik ba mós, tenke haree ba iha kapasidade orsamentu ministériu nian. Ita iha Diresaun Rekursus Umanus, iha mós Diresaun Finansas para atu haree asuntu sira hanesan ne'e. Tuir loloos tékniku sira tenke mai aprezenta kada trimestrál para ita bele mós halo akompañamentu ba iha ezekusaun, i liuliu mós atu bá haree kona-ba kapasidade orsamentu ba iha kategoria be saláriu vensimentu ne'e. Ne'ebé ami rekoñese, foin lalais mós funsionáriu balun ne'ebé maka halo protesta, sira permanente, maibé ami tenke hatete ne'e katak sira-nia saláriu mós selu daudaun ona, liuliu mak ba désimu terseiru nian. Iha tinan ne'e Ministériu Komérsiu no Indústria mós sei halo redusaun ba funsionáriu kazuál sira ne'ebé nia kontratu remata ona iha loron 31 fulan Dezembru tinan kotuk, nune'e bele ajusta ho kapasidade saláriu tinan 2026 nian. Funsionáriu kazuais, com certeza, tanba sira termina ona sira-nia kontratu ne'e iha 31 Dezembru tinan kotuk ne'e, ne'ebé ba oin ita sei haree fila fali nesesidades ministériu ninian, ita sei halo rekrutamentu foun, ita sei koopera tanba dadus hotu ita tenke bazeia ba númeru ne'ebé maka iha Komisaun Funsaun Públika, ne'ebé ita sei haree ida-ne'e, sei servisu hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika para ita labele repete fila fali situasaun ne'ebé maka agora ita enfrenta tinan kotuk ba saláriu negativu, no mós ba désimu terseiru nian. Ami seidauk bele iha númeru serteza. Maibé ita sei haree hanesan ohin ami temi katak tenke iha duni númeru serteza, i mós tenke iha kabimentu orsamentu. Tanba ita labele fó kontratu sein iha orsamentu. Ne'ebé aprende husi fallansu sira ne'ebé maka iha, ita hakarak hadi'a. Saida maka Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hato'o iha fulan ida-ne'e, ne'e, iha atividade isar bandeira, signifika katak ita tenke korrije duni fallansu sira ne'ebé maka iha para ita labele repete fila fali tan. Sin, maibé karik daudaun ne'e funsionáriu kazuais hamutuk na'in hira, i no mós kontratadu sira? Iha Ministériu Komérsiu no Indústria, funsionárius kazuais ne'e hamutuk 409. Ne'ebé, husi númeru ida-ne'e, ita sei haree fila fali, hanesan ohin ami temi katak tuir programa atividades ne'ebé maka iha, inklui mós ho nesesidades ministériu nian para ita kabe mós ba orsamentu ne'ebé maka iha, agora ita iha 3,5 milhões, ita sei iha selu tan ba iha tinan kotuk ninian, Dezembru nian, ba saláriu ba permanente sira, inklui mós ho kazuais. Ne'ebé ita iha por volta 3 milhões 97 mil. Ne'ebé ita sei halo ajustamentu ba númeru kazuais, inklui mós ba termu sertu sira balun. Daudaun ne'e númeru funsionáriu kazuál iha Ministériu Komérsiu no Indústria hamutuk 409, maibé seidauk iha númeru serteza ne'ebé la estende kontratu. Iha enkontru Konsellu Ministru segunda ne'e, governu prevee orsamentu kuaze millaun 4 resin husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, hodi selu funsionáriu sira ne'ebé seidauk simu saláriu mensál no saláriu désimu terseiru ba funsionáriu sira iha tinan kotuk. Benvinda Ximenes, Aderito Ximenes, GMN.